Como Aeropuerto di Aruba nos ta sumamente satisfecho. Mi ta kere e prome aña ta duna un tiki mas contenido na e palabra di sostenibilidad, di sustainability, pero e aña aki nos a unda cu ta forma hopi mas, nos a tambe cu e entrega di Joint Strategic Plan, unda cu ta un commitment cu nos ta tin, no nos, laga mi pone den capacidad ami como un di miembro di task force cu a traha conhunto na e plan aki. Anto, aki ta unda cu nos a duna over na e CEO di tur seis pais e recomendacion di nos banda ta kico riba termino cortico, mediano y largo nos mester implementa pa sigui enhance manera cu nos ta bisa e conectividad di inter-island. Esey pa nos ta primordial, basa sigur riba e pilar di DCCA, e cooperation di airports na, cu sustainability, affordability and efficiency. Esey ta e tres pilar cu nos ta focus riba dje. Y mi ta kere e prome aña unda cu bay diferente entidad, nos tin gobierno di Aruba, gobierno di Corsou, di tur diferente gobierno, pero tambe e authorities, na manera nos yama nan, bo tin airport, bo tin Directie Luchtvaart, regulations, pero tambe bo tin airlines nan. Dus pa nos, loke ta hopi importante awor aki ta no focus solamente riba contenido di Joint Strategic Plan, pero ban na accion concreto pa concretisa e recommendations nan, pero cu e focus tambe riba infrastructura. Mi ta kere na final di 2 dia enfoca hopi riba parti infrastructura, unda cu ta traha conhunto cu e compania di utilidad tambe, pero tambe airports nan, pero tambe parti financiero ta keda un aspecto hopi importante cu mester su debido atencion tambe. Y mi ta kere pa otro aña sigur un di e topico nan cu nos a pitch caba na e DCCA committee ta ban focus un tiki mas riba infrastructura. Segun ami tambe, mi ta kere personalmente, focusing riba infrastructura, automaticamente bo ta yega tambe na bo airlines nan. Mi mes a panel den e prome dia e airlines nan, tur airlines nan regional, tres di nan cu ta basa na Corsou y tambe nos a haya chance pa combersa cu Winair, unda cu cada un di nan a duna nan necesidad, kico ta rekeri pa nan haci e cambio, e shift pa aviacion alternativo.